titiang saking jagat Jaran. Oh, saking jagat Mentaung sapunika. Yang parekan. Duk riin sareng masiwa mara ring jagat Dok sapunika. Eling, eling, eling. Nungti Déwa Jegég Bidang. Titiang banget nunas pangampura ring anggan beli. Duaning titiang lali ring anggan beli. Nembé mangkin beli ngrauhin titiang mriki ka jagat Kauripan. Kéné, Yu. Menika Palungguh Cokor Déwa napi sané panggih ring margi. Kéné, Yu, sangkaning beli tresna kapining Ayu. Ulian madalem masih. Iseng beli ka tengah alasa busan. Ngebokong beli lantas bangké kasalap ban macan. Éh, mara baosang beli. I beli rakané déwané salap macan mati. Salap buka mai. Sangkané dalem kena beli kapining déwa. Yukti kadi baos beliné asapunika. Rabin titiang Ida I Beli Agung séda salap macan. Mangkin, mangkin nuhun. Titiang sangsaya niki. Punapi jawab, apa jana? Salap macan. Setelah ketemu di tengah alasé, ada bangké kasalap macan mati. Dia malah kena beli, beli. Nah, dia ada undang nika salap macan mati di sejarah. Salap macan mati. Seperti apa nih? Ada nempel, gitu. Salap mungkin macané mati. Ngempel. Salap, oh, macané mati. Macané mati niki. Salap macan mati. Aduh, bingung ya, bingung ya. Cek lawan tresna kapining Yati. Dalem kan Yati. Awané nak kena ulur ini mai. Sing yang Yati salah nanti, penting mai. Saja, saja. Ayo, titiang. Napi yukti kadi baos beliné asapunika. Yén yukti beli olas ring sikian titiang. Ngiring atehin titiang. Ring dija layon belin titiang ring Kariwana. Adi kéto, Déwa Maras. Sing disangkané tresna, ujang bangké tutut Déwa. Ané mati depan suba mati, ané idup jani keneh. Sing disangkané tresna, bangké Déwa, kapan beli? Nah, ngrauhin sekali. Palungguh Cokor Déwa mriki, sangkané kangen Ida Raka. Beli ngidup tresna kapining Déwa, sing mati depan suba mati. Iya, iya. Beli nak idup jani naé. Beli truna, sing melah somah, kapining Déwa, tinggal kapining Déwa. Sing melah kena kangen jani. Mangkin, mangkin dumun beli. Yén diamun niki né kadi rasa sakit. Sakonén déwa ngajak adin déwa mulih ka muka jagat. Déwa sregep sarwa senjata, kairing men bau danda, danda mantri makejang. Sekadar maca jarak déwa kan. Yang senjata déwa malu. Tuan sampun. Nah, benar. Mandi, main kuat, kita déwa ngalih. Ngalih, main, main. Kita konten kadén maca jarak di panjang. Nah. Konten éwa panjang. Selak kata lagi. Setengah orang, setengah orang, kata lagi. Wantah madaging pisan kadi tél wacana di aji. Yén mangkin Cokor Déwa berarti puniki saka sanjata sareng para kedua. 5 yuta akéh anyar-anyar niki jaga makrama béla ring Ida Gusti niki. Adéné Cokor Déwa nyarak nuga mriki suku titiang. Yén dados titiang rang bénjang. Gelah, nggih. Walaki. Aturang. Menawi énten picekek. Ring putih titiang durusang. Jani kéné ada petekan lagi nek kapan kamu. Prabu Mataung, cai. Sing pesan ci bisa bilang punya. Nyén Radén Ciwake. Diastun wake mewek tua. Benang jani. Mula nyadi, wake melastur. Cai ben kompul. Ampun. Kadén ci lega, aluh, kadén ci kal, lega pribumi nak kadén. Jadi kéngkén dadi, ci dot mati apa ci dot idup? Ya. Ada dot mati apa idup? Ya. Maksudnya, ya? Dot nganten, ya. Nunggu pengapal, yén mula kéné, ci mula bani, ci mencelep mai, karena kadén kéngkén bani kéné. Ada mana? Sudah, pada. Dan nyalin kayuné ring banyak. Palungguh Cokor Déwa sang aorah, data gedung jagat, mademang titiang. Waktu titiang teki upah. Oh, bro, aduh. Nah, ci kéngkén jani. Dan ampun, mangkiang. Ubuin titiang pamomokan di musik baru, mangkiang. Oh, ini bener, ci ubuin ukur ci. Begitulah. Ini, ini, kalau ci kéngkén. Sakit. Wah, jangan pecah, kalau ci. Hah? Tunas lugra manut sisip titiang. Dan yang memang salah. Umat dengan ini, lah biasa penggoda, gedé asal dia boleh gedé kekuatan.